Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Inglong akhei kedo-an ning isivet donangji pu athe PMC APHLC Central Women Wings sangpi Rita Kramsapi Secretary ahin pen Women Wings kesengponji aphan lapen PS Committee kesengponji aphansi cheroktok amei padopon. Diphu Nihang Langso along APHLC Women Wings keseng amei ingnipon. Bangso awareness program along chetongdun Garo akhei, Dimasa akhei lapen Chakma akhei kadokave chetongdun aphai bang 150 sose chetongdun lapen ingsamjin pensi chethan cheparepon. Bangso awareness program along kachetongdun atum lake Sangpi Mina Beypi, President Women Wings, Nihang Langso Diphu, Sangpi Phudang Ingtipi, APHLC Women Wings Central, Dimasa alam pen speech thanpon. Urmila Marak, Women Wings Assistant Organizing Secretary, Garo Community, akehai Biren Singh Senar, President Nihang Langso, akehai Tarjan Ingti, Treasurer Nihang Langso atum chetongdun pen mei ardi pidun. আমি জাগা থাকিব নাপাব। গতিকে সেই আৱাজটো আৰ্বৰিটামত যেতিয়া আহিছিলে, আৰ্বৰিটামত তাত চেণ্ট্ৰেলৰ পৰা তাত এডভকেট হানচাৰিয়া ছাৰ তাত আহি বিজয় হানচাৰিয়া ছাৰ, বি এল হানচাৰিয়া ছাৰৰ ল'ৰা তেখেতে বিজয় হানচাৰিয়া ছাৰে কৈ গ'ল যে কাউন্সিলবিলাকে আৰ্টিকল 244ৰ আৰু separation of state এইটো নিজৰ শ্বেডিউল ট্ৰাইবৰ কাৰণে সেইটো চাকৰিৰ পৰা, মাটিৰ পৰা যিমান ডেভেলপমেণ্ট আগবঢ়াৰ কামটো কাউন্সিল লিডাৰ্ছবিলাক, পলিটিকেল লিডাৰ্ছবিলাক কৰিব লাগে বুলি বিজয় হানচাৰিয়া ছাৰ এই যোৱা 14 নৱেম্বৰ 2021ত আৰ্বৰিটামত কোৱা গৈছে। গতিকে যদিহে বিজয় হানচাৰিয়া যদি চেণ্ট্ৰেল পৰা নিজৰ জাগাটো নিজেহে চাব লাগে বোলে, সেইটো যদি কৈ গ'ল, তেনেহ'লে পলিটিকেল লিডাৰবিলাকে ইয়াত তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ, ইয়া হৰেণ সিং বে sir, MP sir, সিহঁতে চুপ থাকিব লাগে নে, নে সিহঁতৰ আৱাজ কৰিব লাগে? আপোনালোকে কওকচোন, কি কৰিব লাগিব? আৱাজ। ক'ত আৱাজ দিব লাগিব? চেণ্ট্ৰেলত, দেলহিত, তাত আৱাজ উঠাব লাগিব। 5 বছৰ হৈছে জে আই কাথাৰ ছাৰ বহুত কষ্ট কৰি লিখাৰ পৰা মানুহক আৱাজ উঠাব কাৰণে জাগা জাগা, গাঁও গাঁও গৈ এতিয়া সি 70 ইয়াৰ্ছৰ বেছি হৈ গ'ল। ছাৰৰ লগতে আমি 5.5 বছৰ গৈ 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 আজি আপোনাৰ লগতে আহি পালো ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদ পৰা। গতিকে যিমান চাকৰিৰ পৰা মুখটো বন্ধ ৰাখিবৰ কাৰণে যদি মোক ক'লেও মই কেতিয়াও মানিব নোৱাৰো। মই আপোনালোকৰ শান্তিয়ে লাগে, আপোনালোকৰ জাগা ইয়াত, আপোনাৰ গাৰো, কাৰ্বি, কুকি, নাগা, ৰেংমা যিমান হওক, আপোনালোকৰ ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো আমি থাকিব পাব লাগে, হয়নে নহয়? হয়। সেইটো কাৰণে আমাৰ আপোনালোকৰ নীলালুঙৰ গাঁওবুঢ়া কাৰণে আশা ৰাখিছো, আপোনালোকে আৰু নিজৰ জাগাটো উইমেন উইং, মহিলা গ্ৰুপটো আপোনালোকে সেইটো গঠন কৰিব লাগিব আৰু বহুত আমি আৱাজটো আগত লৈ উঠাব লাগিব। আৰু APHLC All Party Hills Leaders Conferenceৰ আপোনালোকে কাক প্ৰেচিডেণ্ট দিব, কাক ছেক্ৰেটাৰী দিব, আজি আপোনালোকে আলোচনা কৰিব আৰু এই president, secretary, organising secretary এইটো যদি তাকত হ'লে, ষ্ট্ৰং হ'লে আমি নোৱাৰা কাম একো নাই। Mister and six Miss Karbi Anglong audition Diphu Taralangso Longmirjeng achotai along kepadopon. Niphai 12 arni Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society pen patirpiponsi ingdeng hini Mister and lapen ingdeng throk Missus Karbi Anglong audition Diphu Taralangso along padopon. Bangso kachepatepon phli an do lake Kids, Miss, Mister and Missus Karbi Anglong. Labangso kachepate lake non nangkeleji niphai 12 arnisi final mate angdung tiponpo. Bangso final along Assam pen tame judge mate kangsaiji atum vangji puta KRTHS atum pherangke angno thanpon. Lapen bangso Mister and Missus kachepate along pen chepahaipon atum Miss Assam along an tame kachepatedun avarsai longji puta than pachinipon. Ason, pining lethot ta, second Miss Star lapen sixth Miss Karbi Anglong 2021 laso kebipon along category ke phli do. First ke second, ke Miss lapen te Missus pen Kids. Lapen la Miss along bang participants ke bang 23 do. Lapen te Kids abang ta bang 23 do. Lapen te Missus abang abang ke eight ne do. Lapen te Miss Star along abang ta eight si do. Lapen laso kebipon along nelitum aningkanvang ason thakthak si Kajir Ronghangpi Memorial Telenghang Society ahin pen jitu kemangpon. Nelitum la Karbi Anglong along la youth aphan isi a-talent do, Karbi Anglong along. So si laso talent ke do ke dokoklo seta platform ave pulote lata talent do nangkok, lasi nelitum aningkanvang ta biponver, pining ta biponlo. Lasi nelitum akemang lahenlo, ladak pen hailo pulote angtan mate state level along kaita nelitum ke direct entry pipon. Along abang ke nelitum abang ke hadak tie up dolo, Miss Assam along abang ke. Lasi nelitum akemang ke lahenlo, aningkanvang ason biponlo, pining ta biponthulo. Lapen te non pini audition padoponlo. Lapen te kejutsi mate angdung kiti ke 18 December ladak lo, laso achutai matlo. Lasi halaso ahut abang ke judges ke nelitum Assam pensi vangpo banghini lapen te local pen ako dothupo banghini. News Desk Report, Karbi Anglong News. Diphu Taralangso Singmirjeng achotai along nini apharman Traditional System of Karbi Community Change and Continuity aputhak krungsai kepadopon. Vivekananda Kendra Institute of Culture, Assam atum pen chepatirpiponsi nini apharman krungsai padopon. Bangso along Karbi Cultural Society, Karbi Lammet Amei lapen Assam University Diphu Campus atum cherap chetodun pen labangso Traditional System of Karbi Community Change and Continuity mate hako pen Karbi akhei atum keklem kedam lapen non iphrang tame kosonsi keklemji heihui krungsai chingsaipon pado. Jasemet Karbi akhei atum adam asar pen chenglok, rong rup, arnam arni, rong aje lapen penang Karbi akhei atum hako pen keklembom heihui aputhaksi bangso akrungsai niphai 12 arni ingsamjin pen pajutpon. A traditional system of Karbi community, change and continuity, the Karbi system of traditional system hai. Mane abarim, mane keplang kephi ahut pen keklem kedam, alun atomo, lapen ke la riti niti. Kosonsi ha kecheng pen, pirthe nangkeplang pen non an, lapen kevangjilang arni an, kosonsi keklem ponbomji ma labangso aputhaksi dak krungsai dolo, lapen laso krungsai jasemet pet pen kejapon nina abangke Vivekananda Kendra of Institute of Culture pu. Halatum si vanglo, lasi ladak Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society, Assam University Diphu Campus atum cherap chetudunsi, panini aphan, atumi lapen pini. Reception abang pen le langdam pote nithom lo he. Seta jasemet pet ke akrungsai ke atumi pini. Pini ke kijutlo. Lasi labangso along abangke kemangpon ason do. Ladak nanglitum labangso program lo, la, lepon lo te chinipo. Dak pangri pangdon kosonsi keklem ma ha ke pirthe plangrap pen non an kum dobom ma. Do pusitame pini kiti kevarpon dokok ma ave ma, angkung ma kha lahai alam chethanponlo lapen ke rong rup kabuche. La rong kekim koson ma, lapen haladak rong asar pen aber kopipi doma, lahai aputhak. Lapen ke ako isi abangke lasonlo, itum Karbi atum la kekhi kekhan amo pen kechenglo, kechoklem chodam, rong asar, rup asar pen chenglo ho, Habe, Pinpo, Lindok, Karbi Recho. Labangso an nonpu dobom lang ma ave ma, dobom pusita kosonson angdengsi kachethak ma, komat abang kopi arpusi kepe kete hala kopi asaisi cheklemji ma, keklem nangji ma, lahai aputhak kachingvai krungsai dolo. Lapen ke ako dothulang, Mirdong Phrakso. Ilitum alun do atomo do, labangso alun atomo along Mirdong Phrakso kopipisi kirimpon ma, ke-enpon ma, pen komatsi lahai amirdong phrakso ilitum aphan nangkesonsi picheng ma, alun atomo nangkethancheng ma, lahai pen, lapen ke karkli karhijo, lapen ke kithi kejang ahut kosonsi keklem pon ma, la angton alam abang kachethan kachimum pon pen ilitum aphan panongsi Vivekananda Institute of Culture pu atum akejoi pen ilitum aphan kitap nangpaklang pi ponpo. Pen labangso akitap pen ajoine Karbi Anglong pen angtan sitame kedo a-Karbi atum sitame akitap longpo lapen ke emethang ajutang, emethang ajubat, emethang alam aki mo aphi keparengji lapen non kevang kedobom koson ma labangso aputhak chini longpo. Laso kung